Assalamualaikum, hai, nama saya Dwita Endah Syahputri, Prodi Manajemen, Fakultas Ekonomi dan Bisnis. DPL saya Bapak Willius Nandar, M.si. Tema yang saya ambil lingkungan. Saya sedang melaksanakan KKN Mandiri 2021 di Desa Denai Sarang Burung. Ikuti terus ya, dah.
dengar sebentar ya tentang lingkungan. Lingkungan adalah kombinasi antara kondisi fisik yang mencakup keadaan sumber daya alam. Kita sebagai manusia haruslah menjaga lingkungan sekeliling kita ya teman-teman. Sekian dan terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.